Welcome to Ken's English class. ケンの英会話教室へようこそ。 Let's study English together. 一緒に英語を勉強しましょう。 And also, I can show you about daily life in Australia. そして、オーストラリアの日常、さまざまなこともお話ししていきますね。Going to school by bus. バスで学校へ行く。I take the bus to school. 私はバスで学校に行きます。 I take the bus to school. I take the bus to school. I leave my house at 8 o'clock. 8時に家を出ます。 I leave my house at 8 o'clock. I leave my house at 8 o'clock. I walk to the bus stop. 歩いてバス停に行きます。 I walk to the bus stop. I walk to the bus stop. I tap my Opal card, then get on the bus. オパールカードをタップしてバスに乗ります。 I tap my Opal card, then get on the bus. I tap my Opal card, then get on the bus. Now I can ride. これでバスに乗れます。 Now I can ride. Now I can ride. I sit next to my friend. 友達の隣に座ります。 I sit next to my friend. I sit next to my friend. We made it to school. 学校に到着しました。 We made it to school. We made it to school. Now it's your turn. Please answer the questions. では、あなたの番です。質問に答えてみましょう。 How do you go to school? 学校へはどのように行きますか？ How do you go to school? What time do you leave? 何時に家を出ますか？ What time do you leave? Do you use a pass to travel like my Opal card? オパールカードのような交通機関のカードを使いますか？ Do you use a pass to travel like my Opal card? Great work. That's all for today. よくできました。今日はここまで。 See you next time.